Age añára e video ware cúndor gorí ore kéyal gorí, tarfor discussion or mazé zai. একটা পুরুষের কমপক্ষে দুইটা বউ থাকা উচিত। কেন জানেন? একটা পুরুষের দুইটা বউ থাকলে ওই পুরুষের চরিত্র কখনো খারাপ হবে না। যাদের সামর্থ্য আছে, অবশ্যই দুইটা করে বিয়ে করবেন। যখন আপনার দুইটা বউ থাকবে, তখন কেউ খারাপ ব্যবহার করতে পারবে না, কারণ তাদের মধ্যে স্বামীর জন্য প্রতিযোগিতা থাকবে। স্বামীর সামর্থ্য থাকা সত্ত্বেও স্ত্রী যদি দ্বিতীয় বিয়ে করতে বাধা দেয়, তাহলে বুঝতে হবে তার মধ্যে ইমানের ঘাটতি আছে। Ibá kintu AI loiyóre banaiyé dé video óileyo hotá kintu sóiyi. Zeén niki Kuranor 4 lombor kitab, ayat nombor 3 lomboror mazé Allah subhanahu wa taalaye insán ókkolólla bóliyóre bodda ekkán message diyé dé ki, tuáñra duwá, tinnúa, sairgúa foijjonto kintu biya cádi gorí faribá. Mogor ki, tuáñra zodi duní zonoré zodi borabor ekku dhoilla goríyóre solai no faró dé óile, duní zonoré zodi tuñí ekku dhoilla goríyóre solai no faribá dé yían zodi tuáñr dilor mazé dhor táke dé óile tuñí uggúa goró. Ei ayat ibár háwala loiyóre añára buzí faijjí dé, musolman ze hodin asé ítara kintu sairgúa biya cádi gorí faribó. Mogor ki, zodi ítarar bútore ekku dhoilla borabor zodi insáf gorí no faré dé óile uggúa goríbolla bóliyóre hoiyé dé yían. Islam hoóde bicí simple dormo. Islamor mazé kintu insanoré cúbida yó deháiye, ocúbidattú neelibólla bóliyóre bála ekkán solution ó deháiye. Mogor yíanoré añára misuse gorí dé. Hoilla hoilé añárattú biya cádi kintu góno gorí félair. Duwá yátoba tinnúa yátoba sairgúa. Mogor añára hotá honnánore follow no gorír. Eré ze ekkán hotá hoiyé yá, onorá zodi borabori goríyóre solai no faró dé yían, dilor mazé zodi dhor táke dé óile, ekzonoré biya cádi goró. Eén hoiyé dé yá, hotá yíanoré kintu añára follow no gorír. Añára biya cádi kintu uggúar uore gorír, tarfor añára sairó mikkár maincé, sairó mikkár somacor maincé, beggúne añárar toóñca saá. Añára biya gorí félair, mogor añára ekku dhoilla goríyóre solai no farir. Añárar komzuri óilde yían. Háir zobanar rosóm ó hoilla, zattú asé kintu ki uggúa bou loi táke, zattú nái, ze ottór mousum manúic, ítara kintu góno góno biya cádir mazé asé. Zattú uggúattú aré bec biya cádi goríbar kintu capacity asé, íba óde óde uggúa loiyóre girissi gorér, mogor zattú nái, ítara kintu hoggúa biya cádi goríyóre ze nammán asé, nizor izzottán asé, yíanor duarai félar. Kiyá? Kuranor ayat ibáre follow no gorér dé étolla yá. Borabori goríyóre solai no zaner dé étolla. Allah añáráre eilla mamala ínottú basibólla bóliyóre toufik douk. Kiyá añára zodi biya cádi góno gorónor zoriya zodi ekzonoré oinnai gorí dé óile, tóile ei maiyafua íbar hók mari diya, ei insán íbar hók mari diya. Onar de aññí kintu zani, uggúa insánor hók marar guná Islamor mazé hoto boro bodda dé yían. Añára kucíc goríyum nizor bútore ability zeddúr asé, okat zeddúr asé, eddúr motafek fáisala loiyóre biya cádi goríbolla bóliyóre. Noóile onorá yían kéyal goró na, zen tará kuthí kuthí thiañ amodoni gorér, becá bicí thiañ amodoni gorér. Ei thiañ foicá ola manúic, cúbida ola manúic íne bec bák maincé uggúa biya cádi zen no goijjé, en noloi táker. Mogor añára biya cádi uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa hon tará bicí gorír, zen taráttu ottór mousum manúic. Binná háile azinná sinta, azinná háile binná sinta. Ítara gorír diya. Gorír diya yían ekkán kintu bála ham, mogor añára yíanoré follow no gorír. Kiyá? Añára oinnai gorí félair, borabori no gorír ítarare. Ítarare ekku dhoilla nozore no sair. Ziyánor zoriya kintu añáráttu asé dé izzottán ó dóngco ói zargói. Acá gorí onorá video ibáttu bout kissú cíki faijjó bóliyóre. Assalamu alaikum.